Hama mwifuza iki? Hama twifuza secrétaire wo ngaha twamurongo. Mu ni hari. Ah. Karibu. Halo? Kwenye nimesikia. Halo, basi. Ya vuruga. Hisi. Winjire, injire. Sawa chef. Sawa. Ngaho neza. Reka shimwe. Oh. Oh. Okay. Hama hari akabazo twari dufise twashaka ko mudufasha. Twashaka muduhe akazi n'ukuri turi mu bushomeri bumwe buteye ubwoba. Okay. Muba mukoze n'ukuri. Nararondeye ahantu hose nabuze akazi rero ni ukuri muba mudufashije nk'uko Rero ubu nibaza ko wihenze kuko abakozi dufise ngaha barakwiye, si? Abakozi dufise ngaha barakwiye, nibaza ko muri raporo nta bakozi turiko turakena muri iyi minsi. Ni ukuri twe dukora neza, ni ukuri twe akazi kacu tugakora neza, ni ukuri mudufashije, ni ukuri mukaduha ako kazi, ni ukuri Mana sinzi. Urabona twebwe abakozi barakwiye, sivyo? Barakwiye. Gusa Ayo rero mwari kuturabira basi naho ko barako gukora. Rero nta kazi kariho, nta kazi kariho. Ah, musanzwe hariho akazi ngaha twarakwigisha abakozi barakwiye, sivyo? Bashaka mudufashe n'ukuri. Rero ico tugufasha ahubwo bishoboka bisohokera. Oya oya, sha hari abantu kwipima nuko barako gukura harya hanze, ni ukuri je ni ukuri nukabakorera neza. Halo? Abantu muraraba neza imashini zipfuye muvuga yuko muvuga bivuga hakiri kare. Muvuga bivuga hakiri kare. Sawa, okay. Ibintu si vyiza. Sawa. Yo nukuri tubabarire. Tubabarire ntabwo nta kazi Ukuri bazera. Nta kazi dufite. Ndemera. Nta kazi dufite. Ntacyo nukuri undemera kukantu. Nta kazi kariho niyo muko nukuri yakivuga. Gusa ntabwo tuvuga. Nukuri tubabaza. Oya, icara kwanza hariya. Muzo icara hariya. Nukuri Icara hariya kwanza. Nukuri ndayicara bakora. Ukeneye iki none? Nakubwiye ko akazi. Bavuga ko akazi icara hariya. Ni basi hafi Ni ibiki we? Icara hariya. Maze wicare hariya kwanza ibyo umbwira byose. Mpamagara secrétaire. Mpamagara umuntu abo basohora. Mpamagara secrétaire basohora. Yo Mana yanjye fasha nukuri. Ukeneye. Nta wundi muntu reka nubona no kuri iyo ni ukuri nta wundi ni wewe ni ukuri nta wundi ndakwinginze. Nyubahiriza. Ukwicara hariya. Wowe ukwicara hariya kwanza. Nta ngorane no kuri bose ni ukuri ndahicara mugabo ndakwinginze wumva akabazo kawe. Ni ibiki wewe? Ni ibiki? Iyo nakubwiye ko nta kazi dufise. Nta kazi dufise. Hariyo akantu. Ah, wewe ni ibiki wewe? Reka ndagakure. Secrétaire! Ndamubuze. Oya mama. Ushaka icara hariya kwanza. Kuri uvuga ijwi kandi ibyo ntibikubereye ibintu byo kutaravuga ikintu ibyo byose kandi uzamuhora ababosi mutegereza kuvuga. Niyo mpamvu nakubwiye ko je mfise aka kazi kubi. Ni ibiki wewe? Nta kibazo na kimwe basi ndagusaba nukuri akabazo kuri. Babarira basi wicare hariya basi. Nukuri. Babarira basi wicare hariya. Ndahicara kure ndahicara urumva nukuri kuhicara nta kibazo na kimwe cyo kuhicara mfise kandi ababosi bavuze nukuri nuko bumvise rero. None basi wonyubahiriza basi wicare hariya basi. Nukuri ndahicara. None ushaka Numva basi bumviriye. Ushaka nini? Rero nshaka kumuha akazi nukuri. Jewe akazi nakubwiye ko ukuntu dukwiye. Gusa urabona ko ndushe ntirinze nzi iwawe. Game over. Ndakwinginze basinziriye, sibyo? Numviriza shaka, kandi wowe uri umwana mwiza. Wewe uri umwana mwiza reka, niyo mpamvu naje iwawe kugira ngo wowe niwo ushobora kumva. Rero ndakwinginze. Ingorane, ingorane. A few moments later. Ni ukuri nyine numvirije. Ingorane. Nk'akazi nagusaba, ukuri ndakwinginze, nagusaba nk'akazi sha. Aho nubona kweri ko nakwituye, mbona ko ushoboye kumfasha. Basi numva ari imbeho. Ikibazo ufise nukuri umbwire, nukuri ikibazo cotuma jewe utampa akazi, aho ubona ko nta mukobwa mwiza vraiment nobakorera neza. Raba no kwimana, raba nukuri ndagusabye sha, kandi wowe uri umwana mwiza, kandi ho nyene raba nk'umunyambare Joseline nde kaje kurya, raba nk'uyu ntanatonda, raba iminsi 3 yose. Ari uruhunguru ubu ni ngombwa barukuremo. N'uwo mukobwa yambariye Joseline nde kaje kurya uwo, raba nk'uru nyambariye Joseline kaje kurya. Ibi nabyo ni ngombwa ndabikuremo. Rukuremo, ntirunatonda. Je nitwa Nishimwe Adeline. Usimweni. Uri niyo mpamvu nakwita reka nta. Nanje aha we akazi ndabona gafise, nawe utangura ubunyene kwandikira umushahara. Oya. Yego. Ewe. We nta kibazo, we nta ngorane. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Numva ndyohewe, numva ndyohewe, ni ukuri Imana, numva ndyohewe, numva ndyohewe kuko Oya, nta ngorane, wowe uzoza iminsi yose, nawe wosanga nkenze iyo nzokwandikira. Oya. Yego. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Mbega wari naruhuze narukuye. Yego. Okay. Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Ay. You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. Why are you running? Why are you running? It is smoking. Obìnrin, obìnrin. We must.